Erasmus Plus koostööprojektide hindamiskriteerium number 2, projekti kavandamise ja elluviimise kvaliteet. Mida hindaja otsib? Hindaja alustab sellest, et ta vaatab teie projekti eesmärke ja vaatab, kas need eesmärgid on teil selgelt ja realistlikult kirjeldatud ja kas nad on seotud projektis osalevate organisatsioonide endi vajaduste ja eesmärkidega. Ja sealt edasi ta vaatab, et kas need on ka sihtrühmade vajadustega seotud. Kõrval te näete kenasti neid taotlusvormi lahtreid, kust kohast hindaja võiks otsida seda infot. Eesmärkide puhul pööratakse tähelepanu, et kas need eesmärgid on selged ja vähemalt osaliselt mõõdetavad. Et ega seal ei ole sellist tahame päästa maailma stiilis eesmärki, vaid natuke konkreetsemad. Kas on realistlik ja ühe projektiga saavutatav eesmärk? Kas need organisatsioonid, kes osalevad, on oma vajadused ja eesmärgid ka selgelt määratlenud ja leidnud siis sobiva ühisosa, mille baasilt hakata mingit ühist muret lahendama? Siinkohal soovitan tähelepanu pöörata just nende organisatsioonide profiilidele, mis on ka projekti osa, et sinna saaks siis ka võimalikult selgelt info kirja. Ja vaadatakse, et kas sihtgrupid on ka selgelt määratletud ja kas need sihtgruppide vajadused on ka põhjendatud, et kust need võetud on. Et siin on ka üks näide kõrval võrdlusena, et kuidas saab sihtmärki defineerida, et oleks võimalikult arusaadav. Vaadatakse veel tegevustele otsa. Vaadatakse kaasamise ja vähemate võimalustega osalejate vaatenurgast. Kuna need mõlemad on Euroopa Liidu jaoks väga-väga olulised, et võimalikult palju inimesi pääseks ligi Erasmus Plus võimalustele, siis igas projektis vaadatakse seda, et kas siis projektis on mõeldud juurdepääsetavuse ja kaasavuse peale. Kas te olete mõelnud vähemate võimalustega osalejate peale ja kas te olete oma projektis ära defineerinud, kes siis teie projekti mõistes on vähemate võimalustega osalejad? Eriti oluline on see lahti kirjutada siis, kui te olete oma projektis valinud ka vastava prioriteedi. Et siis on lausa ülioluline, et te ära defineerite ja lahti kirjutate. Ja seda siis otsib hindaja kogu projekti pealt kokku, et kas siis igal pool on läbivalt mõeldud. Hinnatakse veel seda, et milline on teie projekti metoodika, tegevuste ülesehitus, et kas see on selge, piisav ja teostatav. Kas teil on selge töökava, mis on siis täielik, sisaldab kõiki vajalikke etappe, et see projekt saaks ellu viidud. Ja vaadatakse ka kulutõhusust. Kas teie eelarve on läbipaistev, on ta läbi kalkuleeritud ja kas iga tegevuse jaoks on piisavad vahendid olemas. Eks te peate lahti kirjutama iga tegevuse juures, siin kõrval on ka näha kenasti lahtrikesed, et iga tegevuse eesmärgid ja ka eelarved, kuidas te seda kalkuleerisite, et ta ei oleks lihtsalt summa, vaid natukene täpsemalt lahti kirjutatud. Vaadatakse ka digitaalsete vahendite ja õppemeetodite kasutust. Et kui teil on erinevad tegevused, mis on nii-öelda füüsilised näost näkku, et kas te kasutate ka digivahendeid projekti toetamiseks, eesmärkide saavutamiseks. Juhul, kui see on asjakohane, siis vaadatakse, kas te kasutate juba olemasolevaid Erasmus Plus veebiplatvorme, et näiteks üldharidusele, täiskasvanuharidusele ja noortele on olemas väga head ja põhjalikud platvormid ja seal oodatakse ja vaadatakse, et kas te neid ka kasutate. Ja mis iganes digivahendeid te kasutate, siis vaadatakse, et kas need sobituvad sinna projekti ja kas need aitavad kaasa projekti tulemuste saavutamisele. Ja siinkohal jälle on soovitus, et ärge paisutage üle nende digivahenditega, sest digiprügi on ka prügi, et ei ole mõtet lihtsalt tegemise pärast või tootmise pärast mingit digiasju toota. Ja samamoodi digiprügist me jõuame sujuvalt keskkonnahoidlikkuseni, mida ka vaadatakse, et kas te oma projekti eri tahkudes vaatate, kuidas see keskkonnale mõjub. Kas te kajastate seda keskkonnahoidu läbivalt või te siis panete selle kirja ainult deklaratiivselt? See keskkonnasäästlikkus on väga populaarne ja väga paljud taotlejad väga tahavad seda sinna projekti kirja panna ja väga tahavad olla keskkonnahoidlikud. Aga unustavad ära, et tegelikult tuleb seda siis ka läbivalt projektis teha. Kui te valite
vastava prioriteedi, siis vaadatakse eriti hoolikalt, et kas see on projektis läbiv. Üks näide on see, et väga palju deklareeritakse keskkonnahoidlikkus projektides, aga siis projekti sisust tuleb välja, et tahetakse näiteks arendada keskkonnahoidlikkust, keskkonnaharidust siin koha peal ja partnerid võetakse väga-väga kaugelt ja väga suur osa projekti eelarvest kulub väikese grupi inimeste liigutamiseks lennukiga, mis on teatavasti kõige saastavam reisimisviis, et nende kaugete riikide vahel. Ja see siis tegelikult on kõike muud kui keskkonnahoidlik, siis tasub nagu natukene seda poolt ka vaadata. Nüüd mõned soovitused taotlusvormi täitmisel. Siin ei ole konkreetseid taotlusvormi küsimusi, kuna väga palju selles kriteeriumis vaadatakse läbivalt projektist. Aga soovitused on need, et defineerige ja olge detailsed, olge selgesõnalised. Kui te tahate kaasata vähemate võimalustega osalejaid, siis selgitage, kes nad on ja kuidas te neid kaasate. Keskkonnahoiu puhul samamoodi selgitage. Ja siin keskkonnahoidlikkuse puhul me ei prindi midagi välja. See on tänapäeval juba pigem eeldus, et see ei ole eraldi pingutus keskkonnahoiu nimel. Minge natuke sügavamale, kui te tahate keskkonnahoiuga päriselt tegeleda. Ja vaadake, et ka teie projekti tegevustest siis tuleks välja see keskkonnahoid. Ja keskkonna puhul jälgige, et see materiaalne prügi kogemata ei asenduks teil digiprügiga. Et mõelge põhjalikult läbi ja selgitage ja veel kord selgitage oma projektis, et hindaja ka aru saaks.